Ladies and gentlemen, welcome to Myanmar. Myanmar is the largest country by area in mainland Southeast Asia and has a population of about 55 million. Country's capital city is Naypyidaw and its largest city is Yangon. Wow, đây là xe nè. Chết rồi lại. Đi nào. Cái này nghe cha cái mì. Có bà to này là bà có cái gì? Đi qua đi đâu về giang mà ra được nha. Okay, dia bagi sana. Udah bikin buat food. Nhiều quá. Quên nha. Wow. Ta phong ở phía à? Dạ không biết anh lạiอยู่để vào vai kẹt này nha. Chỉ biết pi đồ vậy nữa. Pi vào đây, xe để để pi vào.ဟုတ်လားကြီးတော့လားဟိုအဖြစ်တယ်ကိုယ်ကားနဲ့တက်လို့ပဲစိတ်ပြေ မီးတောင်ကဟာ အားမရှိတော့ဗျာရှိတော့ဗျာဝါးဝိုင်းတယ်တကယ်အဖေဖုန်းနဲ့နိုင်ငံခြားရုပ်သွားလို့ပဲကြည့်ရရှယ်ပဲယူပါဦးဖြတ်နေရပြီလာတယ်တကယ်ကြီးပဲစင်မီအဲ့ဒါစင်အဲ့နေတော့3မိနစ်လောက်ပဲမြန်တယ်ဟုတ်တယ်လေဒါကျိုးဆိုင်တလားပေါ့လို့တနည်းဟိုဖြစ်တယ်လေဝေးတယ်哇，喂的。你谁有谁跟你的对我们呢？是哪对？大家看呀。လမ်းနေပိတ်သွားတယ်။ဘယ်လိုပဲသူကဒီလို။ပြေးသွားရင်တော့ဟိုရောက်ပါ။ခေနေရောက်ပါ။ခေနေကြီးရောက်